Muy buenos días, mis estimados hermanos. Guten Morgen, meine lieben Geschwister. Grande es el Señor y no hay nadie como Él. Amén. Der Herr ist groß und es gibt keinen wie er. Amen. Estamos en el culto hispano en una serie de sermones titulado Intimidad con Dios. In den spanischen Gottesdiensten haben wir eine Predigtreihe, die den Titel trägt Intimität mit Gott. Ya hemos revisado lo que nos enseña sobre este tema en la vida de Adán, en la vida de Enoc, de Abraham, de Moisés, de José, de David, de Daniel. Und wir haben schon uns das Leben von ganz vielen verschiedenen Persönlichkeiten in der Bibel angeschaut, nämlich Adam, Henoch, Abraham, Mose, Josef, David und Daniel. Bueno, no les he presentado, para los que no la conozcan, ella es Maren. Genau, ich wurde noch nicht vorgestellt. Ich bin Maren, da sitzt mein Mann Matthias. Ajá, muchas gracias. Sí, perdón, entré emocionado. Hemos dicho que la intimidad con Dios es una relación íntima con Dios a la cual se llega por medio de la fe. Und wir haben gesagt, dass man zu dieser innigen Beziehung zu Gott kommt durch den Glauben. Y que produce en nosotros una fe extraordinaria. Und dass diese innige Beziehung in uns einen außergewöhnlichen Glauben hervorbringt. También dijimos que la intimidad con Dios nos lleva a una fe extraordinaria que nos lleva a hacer cosas extraordinarias para Dios. Und dass diese Innigkeit mit Gott uns zu diesem außergewöhnlichen Glauben bringt, der uns dazu bringt, außergewöhnliche Dinge für Gott zu tun. O mejor dicho, que Dios haga cosas extraordinarias a través de nuestra vida. Oder besser gesagt, dass Gott außergewöhnliche Dinge durch uns tut. Aprendimos con David que la intimidad con Dios nos lleva a ser personas conforme al corazón de Dios. Und mit David haben wir gelernt, dass diese Intimität mit Gott uns dazu bringt, Personen oder Menschen nach Gottes Herzen zu sein. Y eso nos lleva a ser absolutamente obedientes a nuestro Dios. Und das bringt uns dazu, Gott absolut gehorsam zu sein. La semana pasada revisamos un poco de la vida de Daniel. Letzte Woche haben wir über den Propheten Daniel gesprochen. Y vimos una de esas narraciones de cosas extraordinarias que Dios hace con aquellos que tienen intimidad con Él. Und wir haben dort einen dieser Berichte von so einem außergewöhnlichen Leben gesehen, oder was Gott im Leben von diesen Personen tut, die ihm vertrauen. Hoy día nos vamos a concentrar en una parte pequeña de la historia de Nehemías. Und heute konzentrieren wir uns auf einen kleinen Teil von der Geschichte von Nehemia. Resulta que después de siglos, literalmente de siglos y milenios inclusive, de infidelidad a Dios de parte del pueblo de Israel, Und es ist so, dass nach Jahrhunderten oder sogar nach Jahrtausenden der Untreue des Volkes Israel gegenüber Gott, de adulterio espiritual de parte de Israel, also sozusagen nach dem Ehebruch des Volkes mit Gott, finalmente fue castigado por Dios. Das Por su maldad, das Volk Israel für diese Bosheit von Gott bestraft wurde. En el año 721 antes de Cristo, el ejército asirio tomó Samaria, que era la capital del reino del norte que se llamaba Israel. Im Jahr 721 vor Christus eroberte die assyrische Armee Samaria. Das war die Hauptstadt von dem nördlichen Königreich, also das, was wir als Israel kennen. Ese reino desapareció definitivamente. Dieses Königreich verschwand komplett. Luego, en el año 587 antes de Jesucristo también, el ejército de Nabucodonosor, rey de Babilonia, tomó Jerusalén. Und im Jahr 587 vor Christus eroberte die Armee von Nebukadnezar, dem König von Babylon, Jerusalem. Sí, quiero ver cómo traduces esta expresión. Y deportó a la flor y nata del pueblo judío a su ciudad para servir a sus propios intereses. Und er deportierte die Crème de la Crème des israelischen Volkes in das eigene Gebiet nach Babylonien, damit sie seinen eigenen Interessen dienten. Und Danilo fand es jetzt interessant, wie ich diese Crème de la Crème wohl übersetzen würde.
Ya, no porque no pudiera, sino porque yo no sabía cómo se decía en alemán. Ja, nicht weil ich es nicht könnte, sondern weil er gespannt war, wie sich das wohl auf Deutsch anhört. Ok. Entre estos deportados a Babilonia estuvo Daniel, que hablamos la semana pasada. Und unter diesen Deportierten nach Babylonien war Daniel, von dem wir letzte Woche gesprochen haben. Y resulta que todo esto ocurrió como cumplimiento de una palabra que Dios le había entregado al pueblo de Israel por varios profetas y especialmente por Jeremías. Und das alles geschah, indem sich Vorhersagen erfüllten, die Gott verschiedenen Propheten gegeben hatte, unter ihnen auch Jeremias. Y fue Jeremías precisamente que Dios usó para decir que este cautiverio en Babilonia iba a durar alrededor de 70 años. Und speziell über Jeremia hatte Gott gesagt, dass diese Gefangenschaft ungefähr 70 Jahre dauern würde. Y que a los 70 años el pueblo judío iba a volver a Jerusalén. Und dass nach diesen 70 Jahren das Volk Israel zurückkehren würde nach Jerusalem. Y resulta que esa profecía también se cumplió cuando, partiendo desde el edicto del rey medo-persa Ciro, el pueblo de Israel empieza a volver a Jerusalén. El pueblo judío empieza a volver a Jerusalén. Und das erfüllte sich auch, als nämlich der medo-persische König Cyrus ein Erlass erließ und dadurch das jüdische Volk zurückkehrte. Con todo este contexto histórico post-exilio encontramos a Nehemías. Und genau in diesem postexilischen historischen Kontext finden wir Nehemias. Un hombre que servía al rey persa llamado Artajerjes como copero. Nehemia diente dem persischen König Artaxerxes als Mundschenk. Claro, no lavaba copas, ¿no es cierto? Sino que servía el vino. Also er wusch nicht die Gläser aus, sondern er war der Mundschenk. Era el encargado de probar el vino antes que el rey lo bebiera. Und seine Aufgabe war es, den Wein zu trinken, bevor der König dann den Wein trank. De esta manera, si el vino estaba envenenado, el que moría no era el rey, sino que Nehemías. Auf diese Art und Weise, wenn zum Beispiel der Wein vergiftet war, starb nicht der König, sondern der Mundschenk. El trabajo era más respetable que lo que suena en realidad, era de mucha confianza, muy cercano al rey. Und diese Aufgabe war respektvoller, als es sich vielleicht anhört, weil es ging ja um ein hohes Vertrauen, das der König diesem Mundschenk entgegenbrachte. Obviamente, en cuanto al vino se refería, la vida del rey dependía literalmente de Nehemías. Und wenn wir jetzt uns auf den Wein beziehen, da hing das Leben des Königs ja tatsächlich von Nehemia ab. Nehemías fue un hombre piadoso y fue temeroso de Dios. Nehemia war ein frommer, ein gottesfürchtiger Mann. Tuvo una relación íntima con el Señor y el libro que lleva su nombre nos entrega muchos detalles interesantes sobre esa relación. Und Nehemia hatte eine sehr innige Beziehung zu Gott und das Buch in der Bibel, das seinen Namen trägt, bringt uns ganz viele Aspekte dieser Beziehung, die Nehemia zu Gott hatte. Bueno, con toda esta introducción vamos a revisar dos resultados de la intimidad con Dios en la vida de Nehemías. Und mit dieser Einleitung werden wir jetzt zu zwei Ergebnissen dieser Intimität mit Gott im Leben von Nehemia kommen. Bueno, y aquí valga una aclaración. Yo siempre predico de dos resultados, tres consecuencias, dos principios, porque si no me pongo un límite hablo toda la mañana. Und hier muss ich kurz dazu sagen, ich sage immer zwei Ergebnisse oder drei Aspekte oder so, weil sonst würde ich den ganzen Morgen sprechen. Y yo sé que ustedes se van a las 11:30, entonces hay que terminar antes. Und ich weiß, dass ihr alle um 11:30 Uhr geht, also müssen wir vorher Schluss machen. Ok, primer resultado, Also, erstes Ergebnis, compasión. Mitgefühl. El capítulo 1 del libro de Nehemías comienza diciendo lo siguiente. Und Kapitel 1 des Buches Nehemia beginnt mit diesen Worten. Palabras de Nehemías, hijo de Acalías. Aconteció en el mes de Quisleu, en el año 20, estando yo en Susa, capital del reino, que vino Hanani, uno de mis hermanos, con algunos varones de Judá. Y les pregunté por los judíos que habían escapado, que habían quedado de la cautividad y por Jerusalén. Y me dijeron, el remanente, los que quedaron de la cautividad allí en la provincia, están en gran mal y afrenta.
el muro de Jerusalén derribado y sus puertas quemadas a fuego. Cuando oí estas palabras me senté y lloré e hice duelo por algunos días y ayuné y oré delante del Dios de los cielos. Geschichte Nehemias, des Sohnes Hachaljas. Und es geschah im Monat Kislev des 20. Jahres, als ich in der Burg Susa war. Da kam Hanani, einer meiner Brüder, er und einige Männer aus Juda. Und ich fragte sie nach den Juden, den Entkommenen, die von den Gefangenen übrig geblieben waren, und nach Jerusalem. Und sie sagten zu mir, die übriggebliebenen, die von den Gefangenen dort in der Provinz übrig geblieben sind, leben in großem Unglück und in Schmach. Und die Mauer von Jerusalem ist niedergerissen und seine Tore sind mit Feuer verbrannt. Und es geschah, als ich diese Worte hörte, setzte ich mich hin, weinte und trauerte tagelang. Und ich fastete und betete vor dem Gott des Himmels. Bueno, como siempre la aclaración, cualquier error ahí es mío y no de Mare, ¿no es cierto? Und jetzt nochmal die Klarstellung, jeder Fehler da oben auf den Folien ist meiner, also seiner und nicht meiner. Ok. Resulta que Nabucodonosor llevó a Babilonia, que después fue conquistada por el imperio medo-persa, a la flor y nata de Judá. Es stellt sich heraus, dass Nebukadnezar, wie bereits erwähnt, Babylon, das von den Medo-Persern erobert wurde, an die Spitze von Juda brachte. Ajá. Y el resto del pueblo quedó ahí en Jerusalén, viviendo. Und der Rest, also der nicht die Crème de la Crème war, der blieb in Jerusalem. Sí, la pregunta es, ¿me hubiese tocado dentro de la crème no? ¿O me hubiesen dejado en Jerusalén? Bueno, no importa. Ja, und die Frage ist natürlich, wer war denn bei dieser Crème de la Crème, bei dieser High Society dabei und wer musste zurückbleiben? Ok, la costumbre babilónica al conquistar un pueblo-nación era deportar a lo mejor de la sociedad para mejorar su propia estructura social. Und die Strategie der Babylonier bei solchen Angriffen oder Deportationen war immer, die Gebildeten des Volkes mitzunehmen, um ihre eigene soziale Struktur zu verbessern. Y a la ciudad o a la nación conquistada traían de otros pueblos y los colocaban acá para que se mezclen con los que habían quedado en la ciudad o nación conquistada. Und der Rest, der verblieben war, zu diesem Volk brachten sie andere Völker, die sie auch schon erobert hatten, damit die sich vermischten und damit insgesamt dieses eroberte Volk schwächer sein würde. Así que Jerusalén estaba destruida y estaba poblada por una comunidad mixta de judíos más otros pueblos. Das heißt, Jerusalem war zerstört und dort lebten Juden oder eine gemischte Gesellschaft aus Juden und eben anderen Völkern, die außenrum noch waren. Pareciera, según da la impresión, que a diferencia de Daniel, Nehemías no había nacido en Jerusalén. Und es scheint so, dass Nehemia im Unterschied zu Daniel nicht in Jerusalem geboren worden war. Según parece, Nehemías nació en el cautiverio. Es scheint so, dass Nehemia in der Gefangenschaft geboren Por la wurde. profecía de Jeremías, como ya mencionamos, y algunos datos históricos, sabemos que el cautiverio en Babilonia duró 70 años. Und aus Jeremias Prophezeiung und den anderen historischen Daten wissen wir, dass 70 Jahre seit der babylonischen Invasion vergangen waren. Cuando el rey Ciro da su edicto para que todos los judíos que vivían en Babilonia pudieran regresar a Jerusalén si querían, Und nach diesen 70 Jahren erließ Cyrus diesen Erlass, sodass die Juden wieder zurückkehren konnten. El retorno a Jerusalén ocurre en 3 grupos. Und diese Rückkehr nach Jerusalem geschah in Tres partes. in 3 Teilen oder Aha. Zeiträumen. La primera parte la lideró Zorobabel y luego, 14 años después, Esdras dirigió otro grupo, La primera fue? Zorobabel. Also der erste Teil wurde von Zorobabel gebracht und der zweite unter Esra. Claro. 14 años después de la salida de Zorobabel va Esdras y después de 7 años de Esdras va Nehemías. Also 14 Jahre nach Zorobabel geht Esra mit der nächsten Truppe und 7 Jahre später dann Nehemia. ¿Por qué nos importa eso? Porque 14 más 7
Warum ist es wichtig? Weil 14 plus 7, 21, ¿correcto? genau, 21, Más 70 años que duró el cautiverio, plus nochmal 70 Jahre der Gefangenschaft, nos suman 91 años. da kommen wir auf 91 Jahre. Lo que quiere decir que es muy improbable que este personaje del que se está hablando de Nehemías hubiera nacido en Jerusalén porque tendría que haber tenido más de 100 años. Also es ist sehr unwahrscheinlich, dass Nehemia in Jerusalem geboren wurde, sonst hätte er älter oder mehr als 100 Jahre alt sein müssen. Por lo que parece, Nehemías no nació en Jerusalén y no conocía mucho, probablemente por las distancias que habían en ese tiempo, no conocía Jerusalén mismo. Und dadurch, dass Nehemia wohl nicht in Jerusalem geboren wurde und auch wegen den ganzen Entfernungen, ist es sehr wahrscheinlich, dass er Jerusalem gar nicht persönlich kannte. ¿Por qué nos importa todo esto? Warum interessiert uns das alles? Porque tenemos a un hombre, a Nehemías, que es movido a misericordia por Dios, que siente compasión por la ciudad de sus antepasados y por sus compatriotas que nacieron allá o que estaban allá. Weil wir haben hier einen Mann, Nehemia, der von Gott zur Barmherzigkeit bewegt ist, der Mitleid hat mit dem Volk seiner Vorfahren und mit den Bewohnern dort. No tenemos mucho tiempo para explicarlo, pero algunos teólogos plantean que durante el cautiverio es que se afianzó este sentimiento patriótico de los judíos. Und wir haben jetzt nicht viel Zeit darauf einzugehen, aber einige Theologen argumentieren, dass das jüdische Volk in dieser babylonischen Gefangenschaft ein starkes nationalistisches, also ein Gefühl für ihre eigene Nation entwickelt haben. Y obviamente amor por las tradiciones que habían perdido, dentro de ellos la ley de Jehová. Und natürlich auch eine Liebe für das, was sie verloren hatten und dabei das Gesetz Gottes. Lo que sí sabemos con certeza es lo que Nehemías nos dice. Und was wir mit Sicherheit wissen, ist das, was Nehemia uns sagt. Cuando oí estas palabras me senté y lloré, e hice duelo por algunos días, y ayuné y oré delante del Dios de los cielos, ante el Dios de los cielos. Hasta ahí. Und es geschah, als ich diese Worte hörte, setzte ich mich hin und weinte und trauerte tagelang. Und ich fastete und betete vor dem Gott des Himmels. De aquí podemos deducir un par de cosas. Hier können wir einige Dinge ableiten. Existió una pregunta de Nehemías que provocó la respuesta que movió el corazón de nuestro personaje. Es gab eine Frage in Nehemia, die sein Herz so bewegte, dass er eine Antwort suchte. O sea que Nehemías tenía un interés real por Jerusalén y sus habitantes. Das heißt, Nehemia hatte ein wirkliches Interesse an Jerusalem und an dessen Bewohnern. Otra cosa, Nehemías era un hombre sensible al dolor de otros. Nehemia war ein Mann, der sensibel war für die Schmerzen anderer. Me senté y lloré e hice duelo por algunos días, dice Nehemías. Es steht hier, ich setzte mich hin und weinte und trauerte tagelang. La evidencia que necesitamos para decir que estaba realmente afectado por la situación es que su corazón era sensible a la necesidad que le había sido expuesto. Und das ist der Beweis, dass wir sehen, dass er wirklich von der Situation betroffen war und sein Herz sensibel war für die Not, die andere betraf. Y en tercer lugar, Nehemías tenía una relación sólida y clara con Dios, tenía intimidad con Dios. Und als drittes können wir rausziehen, Nehemia hatte eine persönliche Beziehung zu Gott. Er hatte Intimität mit Gott. Intimität, Innigkeit. Ja, genau, hier steht oft Innigkeit, ich habe Okay. es mit Intimität übersetzt. Sí, esto es evidente porque la primera reacción de Nehemías no fue ponerse en contacto con gente influente que conocía. Und das erkennen wir auch daran, weil Nehemias erste Reaktion nicht war, sich mit den Leuten in Kontakt zu bringen, die irgendwie Einfluss haben könnten. Tampoco fue, como diríamos en Chile, hacer una vaca, juntar dinero para ir en ayuda de Jerusalén. Und es war auch nicht so, dass er so eine Spendenaktion organisierte, um Jerusalem zu helfen, Sino que su primera reacción fue, ¿cuál fue la primera reacción de Nehemías? Was war denn seine erste Reaktion? Ir a la presencia de Dios y clamar a Dios.
in Gottes Gegenwart zu gehen und zu beten und zu bitten. Entonces, el primer resultado de la intimidad con Dios que nos enseña la vida de Nehemías es compasión. Also der erste Aspekt der Beziehung Nehemias, wo wir die Intimität Gottes erkennen, ist dieses Mitgefühl. Una persona que vive en intimidad con Dios no puede ignorar la realidad de lo que está pasando a su alrededor. Eine Person, die eine innige Beziehung mit Gott hat, kann die Realität der Menschen um ihn oder sie herum nicht ignorieren. Dios ama al mundo, Dios ama su creación. Y si estamos en intimidad con Dios, si estamos cerca del corazón de Dios, podremos percibir su dolor por la situación que los seres humanos viven. Gott liebt die Welt und Gott liebt die Schöpfung. Und wenn wir Gott nahe sind, werden wir seinem Herzen nahe sein und seinen Schmerz für diese aktuelle Situation der Menschen wahrnehmen können. Violencia, guerras, inmoralidad, deshumanización, codicia, soberbia, miles de millones de personas muriendo cada día camino a una eternidad sin Dios. Gewalt, Kriege, Unmoral, Entmenschlichung, Gier, Stolz, Milliarden von Menschen, die jeden Tag auf dem Weg in eine Ewigkeit ohne Gott sind. De hecho, no necesitamos ir muy lejos porque tal vez ustedes mismos estén sufriendo dolor y sufrimiento en este momento. Wir müssen tatsächlich gar nicht weit gehen, weil vielleicht habt ihr gerade auch ein Leiden und habt Schmerzen. Pero la diferencia entre el sufrimiento de un cristiano y un sufrimiento de un no cristiano es una eternidad. Aber der Unterschied zwischen dem Leiden eines Christen und dem Leiden eines Nichtchristen ist die Ewigkeit. Porque no importa cuánto tú sufras siendo cristiano, tienes la esperanza de que al morir vas a vivir eternamente con Cristo, con Dios en el cielo. Weil es kommt nicht darauf an, wie viel du als Christ leidest. In der Ewigkeit wirst du für immer bei Gott sein. Pero un no creyente, al morir, se va a una eternidad sin Cristo. Aber ein Nichtgläubiger, wenn er stirbt, der geht in eine Ewigkeit ohne Gott. Quienes han estado en intimidad con Dios, quienes tienen una relación íntima con el Creador, sienten el dolor, sienten la compasión que Dios siente por su creación. Und wer diese innige Beziehung mit Gott hat, der fühlt diesen Schmerz und dieses Mitgefühl, den auch Gott für seine Schöpfung spürt. No podemos pretender que tenemos intimidad con Dios, pero ignorar el sufrimiento del ser humano. Und wir können nicht so tun, als hätten wir Intimität mit Gott, wenn wir das Leiden der Menschen um uns herum ignorieren. La paupérrima situación moral y espiritual en que viven las personas que día a día se relacionan con nosotros. Oder diese leidende Situation, diese schlimme geistliche Situation, die die Leute um uns herum haben, mit denen wir Tag und Tag zu tun haben. La intimidad con Dios produce compasión. Intimität mit Gott erzeugt Mitgefühl. Segundo resultado, Zweites Ergebnis. intercesión. Fürbitte. El relato continúa diciendo, y dije, te ruego, Jehová, Dios de los cielos, fuerte, grande y temible. Perdón, no lo puse. Lo vamos a poner en alemán así. Ah, no, es muy chiquitito. Ahí lo leemos. Grande y temible, que guarda el pacto y la misericordia a los que le aman y guardan sus mandamientos. Esté ahora atento tu oído y abierto tus ojos para oír la oración de tu siervo, que hago ahora delante de ti día y noche por los hijos de Israel tus siervos, y confieso los pecados de los hijos de Israel que hemos cometido contra ti. Sí, yo y la casa de mi padre hemos pecado. En extremo nos hemos corrompido contra ti y no hemos guardado los mandamientos, estatutos y preceptos que diste a Moisés tu siervo. Acuérdate ahora de la palabra que diste a Moisés tu siervo, diciendo, si vosotros pecareis, y yo os dispersaré por los pueblos, pero si os volviereis a mí y guardareis mis mandamientos y los pusiereis por obra, aunque vuestra dispersión fuere hasta el extremo de los cielos, de allí os recogeré y os traeré al lugar que escogí para hacer habitar allí mi nombre.
Ellos pues son tus siervos y tu pueblo, los cuales redimiste con tu gran poder y con tu mano poderosa. Te ruego, oh Jehová, esté ahora atento tu oído a la oración de tu siervo y a la oración de tus siervos, quienes desean reverenciar tu nombre. Concede ahora buen éxito a tu siervo y dale gracia delante de aquel varón, porque yo servía de copero al rey. Und ich sprach: Ach Herr, Gott des Himmels, du großer und furchtbarer Gott, der den Bund und die Gnade denen bewahrt, die ihn lieben und seine Gebote bewahren. Lass doch dein Ohr aufmerksam und deine Augen offen sein, dass du auf das Gebet deines Knechts hörst, dass ich heute Tag und Nacht für die Söhne Israel, deine Knechte, vor dir bete und mit dem ich die Sünden der Söhne Israel bekenne, die wir gegen dich begangen haben. Auch ich und meines Vaters Haus, wir haben gesündigt. Sehr böse haben wir gegen dich gehandelt und haben nicht die Gebote und die Ordnungen und die Rechtsbestimmungen gewahrt, die du deinem Knecht Mose geboten hast. Denke doch an das Wort, das du deinem Knecht Mose geboten hast, indem du sprachst: Werdet ihr treulos handeln, dann werde ich euch unter die Völker zerstreuen. Kehrt ihr aber zu mir um und bewahrt meine Gebote und tut sie, wenn eure Vertriebenen am Ende des Himmels sein sollten, selbst von dort werde ich sie sammeln und sie an den Ort bringen, den ich erwählt habe, um meinen Namen dort wohnen zu lassen. Sie sind ja deine Knechte und dein Volk, das du erlöst hast durch deine große Kraft und deine starke Hand. Ach Herr, lass doch dein Ohr aufmerksam sein auf das Gebet deines Knechts und auf das Gebet deiner Knechte, die gewillt sind, deinen Namen zu fürchten. Lass es doch deinem Knecht heute gelingen und gewähre ihm Barmherzigkeit vor diesem Mann. Ich war nämlich Mundschenk des Königs. De estos versículos, entre muchas cosas que podríamos decir, a mí me salta a la vista si lo primero es que Nehemías se incluye en el problema. Und aus diesen Versen, aus den vielen Dingen, die wir hier rausziehen könnten, fällt mir auf, dass Nehemia sich in das Problem mit einbezieht. Ya dijimos que Nehemías probablemente no había nacido en Jerusalén. Wir haben schon gesagt, dass Nehemia sehr wahrscheinlich nicht in Jerusalem geboren wurde. Y cuando él ora a favor de los hijos de Israel, no lo hace desde una posición de inocencia. Und wenn er für die Kinder Israels betet, tut er es nicht aus einer Position der Unschuld heraus. Sino que al leer uno se da cuenta que él se siente tan culpable como el resto de Israel. Sondern wenn wir das lesen, dann fällt uns auf, dass Nehemia sich genauso schuldig fühlt wie der Rest Israels. Es muy probable que él ni siquiera conociera la ciudad. Es ist sehr wahrscheinlich, dass er nicht mal die Stadt Jerusalem kannte. Sin embargo, estaba consciente que la culpa era de todo el pueblo que había desafiado a Dios y que le había sido infiel. Trotzdem ist er sich bewusst, dass diese Schuld dem ganzen Volk gehört und dass das ganze Volk Gott untreu war. Él era parte de ese pueblo, por lo tanto, él también era parte de los infieles. Er war Teil dieses Volkes und darum war er auch Teil dieser Schuld und der Teil dieser Untreuen. Probablemente Nehemías no hizo lo mismo que hizo el resto del pueblo de Israel, pero sí hizo cosas malas. Wahrscheinlich hat Nehemia nicht das Gleiche getan, was das ganze Volk Israel getan hat, aber natürlich hat auch er schlechte Dinge getan. No era mejor que el resto de los judíos que habían sido deportados y que estaban viviendo en oprobio en Jerusalén. Und er war sicher nicht besser als die Juden, die deportiert wurden und dann wieder zurückgegangen sind und dort in Schande in Jerusalem lebten. Hay dos formas básicas en que nosotros podemos orar. Es gibt zwei Möglichkeiten, wie wir beten können. Orar en primera persona u orar en tercera persona. Wir können in der ersten Person beten oder in der dritten Person. Cuando oramos en tercera persona decimos, Señor, perdona los pecados de mi nación. Wenn wir in der dritten Person beten, dann beten wir so: Gott, verzeihe die Schuld dieser Nation. Cuando oramos en primera persona dice, Señor, perdónanos. Wenn wir in der ersten Person beten, dann sagen wir: Gott, verzeih uns, vergib uns. Cuando oramos en tercera persona decimos, Señor, perdona esta iglesia pecadora. Wenn wir in der dritten Person beten, dann sagen wir: Gott, vergib dieser schuldigen Gemeinde. Cuando oramos en primera persona decimos, Señor, perdónanos.
Wenn wir in der ersten Person beten, sagen wir, Gott, vergib uns. aunque Satanás quiera convencernos que no somos partes del problema. Auch wenn Satan uns davon überzeugen möchte, dass wir eigentlich ja gar nicht Teil des Problems sind. Esta segunda forma, cuando uno ora en primera persona, es lo que se define como intercesión. Und diese zweite Form, also wenn man in der ersten Person betet, das nennt man Fürbitte. Nos ponemos en el lugar del otro y clamamos desde la posición del otro. Sentimos el dolor y la humillación del otro. Wir bringen uns sozusagen in die Position des anderen und wir beten an seiner Stelle und für ihn und bitten für ihn. Dios había prometido perdonar a quienes se volvieran a Él, y Nehemías lo sabía. Gott hatte versprochen, dass er denen vergibt, die zu ihm zurückkehren, und das wusste Nehemia. Y por eso clama ante Dios por una intervención divina en favor de quienes estaban viviendo las consecuencias del pecado. Und deswegen betet er, dass Gott eingreift im Leben derer, die Schuld begangen hatten. ¿Ves la semejanza? Seht ihr die Ähnlichkeit? Muchas personas a nuestro alrededor están viviendo las consecuencias del pecado. Viele Menschen in unserer Umgebung leben mit den Konsequenzen der Sünde. Por ejemplo, en Ucrania, donde se está manifestando de forma lamentable lo peor del ser humano. Zum Beispiel in der Ukraine, wo es sich auf schreckliche Weise zeigt, wie grausam der Mensch sein kann. Pero nosotros no somos tan diferentes. Aber wir sind gar nicht so anders. Si Dios no hubiese salido a nuestro encuentro para reconciliarnos con Él en Jesucristo, seguiríamos lejos de Él y viviendo las consecuencias de nuestro pecado. Wenn Gott nicht in Jesus gekommen wäre, um uns zu retten, wären wir genauso und würden weiter sündigen. La compasión está estrechamente ligada a la intercesión. Das Mitgefühl ist ganz eng verbunden mit der Fürbitte. No puede haber intercesión sin compasión, pero sí puede haber compasión sin intercesión. Es kann keine Fürbitte geben ohne Mitgefühl, aber man kann Mitgefühl haben, ohne Fürbitte zu tun. La compasión nos puede mover a sentirnos mal por otros y, como consecuencia, dar de nuestro dinero o hacer algo para aliviar el dolor del otro. Mitgefühl kann uns dazu bewegen, uns schlecht für andere zu fühlen und als Folge davon Geld oder etwas anderes zu geben, um den Zustand von den Leidenden zu verbessern. Sin embargo, eso no significa que estemos reconociendo o poniéndonos en el lugar del otro para clamar delante de Dios por la situación del que está sufriendo. Aber das bedeutet noch nicht, dass wir uns wirklich in die Position des anderen hineinversetzen und an seiner Stelle zu Gott bitten. La compasión sin la intercesión, sin que nos pongamos en el lugar del otro, solo nos dejará o con más tristeza y dolor o con una falsa sensación de que hicimos algo. Das Mitgefühl ohne die Fürbitte, ohne uns in den anderen hineinzuversetzen, das lässt uns entweder mit Trauer und Schmerz zurück oder mit diesem falschen Gefühl, ja, wir haben ja was getan. La compasión sin reconocer que yo soy tan malo como el otro y que necesito ponerme junto al otro para clamar delante de Dios. Und dieses Mitgefühl, ohne dass ich mich in den anderen hineinversetze und mich an seine Seite stelle und zu Gott bitte, en el mejor de los casos, me va a mover a hacer cosas que calmen mi conciencia. bringt mich vielleicht dazu, dass ich Dinge tue, die mein Gewissen beruhigen. Las personas necesitan compasión en Ucrania y en el mundo entero. Die Menschen in der Ukraine brauchen Mitgefühl, eigentlich auf der ganzen Welt. Porque hoy existen miles de millones de personas alrededor de todo el mundo que están sufriendo sin Cristo. Weil es gibt auf der ganzen Welt Tausende und Tausende von Personen, die leiden ohne Jesus. África, Asia, América, Oceanía, aquí mismo en Europa, aquí mismo en Stuttgart, hay gente que está sufriendo por las consecuencias de su pecado sin Cristo. Also in Afrika, in Asien, in Amerika, in Ozeanien,
In Teilen Europas, hier in Deutschland, in Stuttgart, gibt es Menschen, die leiden wegen der Konsequenzen der Sünde. Y esa gente no solo necesita nuestra compasión, no solo necesita nuestro dinero. Und diese Menschen brauchen nicht nur unser Mitgefühl, die brauchen nicht nur unser Geld. Necesitan ser reconciliados con Dios en primer término. Sie müssen zunächst mal mit Gott versöhnt werden. Necesitan que alguien vaya delante de Dios y se ponga en el lugar de ellos para clamar a Dios, para que Dios intervenga y cambie su realidad. Sie brauchen jemanden, der sich in ihre Position hineinversetzt und an ihrer Stelle zu Gott fleht und bittet, damit Gott eingreift. Por lo tanto, si la compasión no nos mueve a la intercesión, a doblar nuestras rodillas, a derramar nuestra alma e identificarnos con aquel que sufre en el pecado, no sirve. Wenn uns also dieses Mitgefühl nicht zur Fürbitte bringt, uns dazu bringt, vor Gott niederzuknien und zu ihm zu beten, dann nützt es nichts. Porque la solución de este mundo no está en dar más. Weil die Probleme dieser Welt werden nicht dadurch gelöst, indem wir mehr geben. Está en primer término que nosotros, la Iglesia de Jesucristo, nos levantemos y clamemos delante de nuestro Dios por el mundo que sufre. Sondern sie liegt darin, dass wir, die Gemeinde Jesu Christi, vor Gott kommen und zu ihm beten, dass er eingreift. Demos todo lo que podamos, pero eso no reemplaza nuestra intercesión, nuestro clamor, nuestro ruego delante de Dios por el mundo que sufre. Wir können geben wir, spenden wir, machen wir das alles, aber das wird uns nicht davon befreien, dass wir vor Gott auf die Knie gehen und für diese Menschen beten. Así pues, el segundo resultado de la intimidad con Dios que nos lleva a la vida de Nehemías es la intercesión. Das heißt, das zweite Ergebnis, was die Intimität mit Gott in Nehemias Leben bewirkt hat, ist die Fürbitte. Aquellos que en realidad tienen intimidad con Dios no pueden dejar de buscar en Dios el perdón y la sanidad para los que están sufriendo a su alrededor. Diejenigen, die Intimität mit Gott haben, können gar nicht aufhören, Gott um Vergebung und Heilung für die zu bitten, die in ihrem Umfeld sind, die verletzt sind. Quien está en intimidad con Dios realmente sufre por el prójimo y estaría dispuesto a entregarse él mismo para la salvación de los demás. Wer mit Gott Intimität hat, der leidet mit dem Nächsten und der wäre bereit, sich selbst herzugeben und den Platz dieser Person einzunehmen, um für den anderen zu leiden. Eso es intercesión. Das ist Fürbitte. Tomar el lugar de otro en oración y clamar ante Dios. Den Platz eines anderen im Gebet einzunehmen und zu Gott zu bitten. Me salió harto, pero esto ya es salirse totalmente. Also ich bin schon ein paar Mal vom Skript abgewichen, aber jetzt gehe ich weit weg. ¿Ustedes creen que somos mejores que aquellos que están causándole dolor a las personas alrededor del mundo? Glaubt ihr, wir sind besser als die, die auf der ganzen Welt anderen Menschen Leid zufügen? ¿Tú crees que eres mejor que esa otra persona que está torturando a alguien en la guerra o ese gobierno tirano que está dejando sin comida a las personas? Glaubst du, du bist besser als diese Personen, die andere quälen, diese Tyrannen, die Krieg bringen in andere Länder? Te tengo una noticia. Ich habe was Neues für dich. No. Nein. Si Cristo no hubiese salido a tu vida y a mi vida a encontrarnos, Wenn Jesus nicht gekommen wäre, um mit uns eine Begegnung zu haben, estaríamos terriblemente perdidos en nuestros pecados y sumidos en depravación, en violencia, en tortura, no sé en qué cosa. wären wir komplett verloren in unserer Sünde und in all diesen schlechten Dingen und würden das genauso tun. La intercesión es sumarse espiritualmente al problema y no juzgar desde lejos al pecador. Fürbitte bedeutet, ich bringe mich an die Position des anderen und ich richte nicht von außen. No quiero poner una posición política, sino que quiero dar un ejemplo.
Also ich will jetzt keine politische Position bringen, sondern ein Beispiel. Podemos decir, qué terrible la maldad de Putin. Wir können sagen, wie grausam ist die Boshaftigkeit von Putin. ¿Cómo puede hacer eso? Wie kann er sowas nur tun? Ya, pero en ti está la facultad de interceder, de postrarte, de humillarte delante de Dios clamando para que Putin conozca a Cristo. Aber es ist deine Aufgabe, dich in der Fürbitte für Putin einzusetzen und dafür zu beten und Gott anzuflehen, dass er Gott kennenlernt. Intercesión es aceptar que no somos diferentes a quienes están sufriendo lejos de Dios. Fürbitte bedeutet, dass wir akzeptieren, wir sind nicht anders als die, die leiden, fern von Gott. Que si Dios no morara en nosotros, es muy probable que estuviéramos tan dañados como ellos están. Wenn Gott nicht in uns wirken würde, wären wir wahrscheinlich genauso verletzt wie diese anderen Personen. Quien intercede se pone en el lugar del otro, asume la culpa del otro, asume el dolor de quien sufre lejos de Dios. Wer betet, der bringt sich an die Position des anderen, der nimmt diese Schuld auch auf sich und der leidet mit dem anderen und fühlt seinen Schmerz. Alguien que ha estado en intimidad con Dios como lo estuvo Nehemías, siente compasión por la condición miserable del ser humano y se mueve a la acción, se mueve a orar, a interceder. Wer so eine innige Beziehung mit Gott hat wie Nehemias, der tritt in der Fürbitte genauso für seine Mitmenschen ein. Ora por su sociedad y ora por quienes están sufriendo alrededor de él. Er bittet für seine Gesellschaft oder sie bittet für die Gesellschaft und tritt für die in seinem Umfeld, in ihrem Umfeld ein. La intercesión no es la única cosa que se puede hacer por el sufrimiento de los demás, pero es lo primero que se tendría que hacer. Die Fürbitte ist nicht das Einzige, was wir tun können, wenn die Menschen um uns herum leiden, aber es sollte die erste Sache sein, die wir tun. Ese es el ejemplo de Nehemías. Das ist das, was uns Nehemias lehrt. Nehemías no fue a buscar soluciones primero clamó delante de Dios por aquellos que sufrían. Nehemias ging nicht erst los und versuchte irgendwie Lösungen zu finden, sondern das Erste, was er tat, war, in die Fürbitte zu gehen. La intimidad con Dios nos lleva a la intercesión. Intimität mit Gott führt uns zur Fürbitte. Quiero concluir con algunas preguntas. Ich möchte abschließend noch einige Fragen stellen. ¿Sientes compasión por el estado de las personas que te rodean? Hast du Mitgefühl für den Zustand der Menschen um dich herum? ¿Te conmueve ver la degradación de nuestra sociedad, de Stuttgart, de Alemania? Bewegt es dich zu sehen, wie diese Gesellschaft, diese Stadt Stuttgart sich immer weiter von Gott entfernt? ¿Qué estás haciendo? ¿Estás orando por Stuttgart? ¿Estás pidiendo perdón y buscando a Dios para que nuestra sociedad sea restaurada? Was machst du? Bittest du für Stuttgart? Bittest du um Vergebung und suchst du Gott, damit unsere Gesellschaft wiederhergestellt wird? ¿Qué vas a hacer? Was wirst du tun? Me encanta saber que ya existe una iniciativa de muchos de ustedes que me lo han preguntado a mí, que también se lo han preguntado a Julian y el Gemeindeleitung ha hablado, para ir en ayuda de las personas que están sufriendo en Ucrania. Und ich freue mich zu wissen, dass viele schon auf mich zugekommen sind oder auf Julian und gefragt haben, wie können wir den Menschen in der Ukraine helfen. Y no los voy a juzgar en su vida privada. Und ich werde euch auch nicht in eurem privaten Leben richten. Pero ¿saben qué echo de menos? Aber wisst ihr, was ich vermisse? Que lo primero que tendríamos que haber hecho como iglesia Dass das Erste, was wir als Kirche oder als Gemeinde hätten tun sollen, es habernos reunido todos a orar y a clamar por los que están sufriendo a causa de la maldad del ser humano. ist, dass wir uns alle hier zusammen getroffen hätten, um zu beten und zu Gott zu flehen, dass er diese Menschen bewegt, die so grausam sind. Porque la parte más fácil es dar. Weil das Einfachste ist, zu geben. La parte difícil es reconocer que el otro está mal y que sin Dios no puede solucionar su problema y que tú eres parte de la solución. Das Schwierige ist, zu erkennen, dem anderen, der ist falsch. Sein Problem ist, dass er weit weg von Gott ist und dass ich eigentlich Teil der Lösung wäre.
Como iglesia, te brindamos algunas posibilidades. Als Gemeinde haben wir für dich einige Möglichkeiten, dich einzubringen. Cada martes a las 19 horas, vía Skype, oramos en español e intercedemos por lo que está pasando en nuestra ciudad, en nuestra sociedad y en el mundo entero. Jeden Dienstag um 19 Uhr beten wir per Skype und halten Fürbitte für unsere Gesellschaft. Los miércoles a las 19 horas, en alemán, aquí en la iglesia, nos juntamos también para orar y para clamar delante de nuestro Dios. Um 19 Uhr treffen wir uns mittwochs hier, um auf Deutsch gemeinsam zu beten und 19:30 Uhr und vor Gott einzutreten. Perdón. Cada tercer sábado del mes, desde las 9:30 a las 12:30, está el Buscándole a Él, que es un tiempo para interceder por nuestra ciudad delante de Dios. Und jeden dritten Samstag im Monat haben wir von 9:30 Uhr bis 12:30 Uhr das Buscándole a Él, also ihn suchen auf Spanisch, wo wir Gott suchen und versuchen, ihm zu begegnen und eben auch für unsere Stadt zu beten. Movámonos por la compasión del ver el sufrimiento del otro. Lassen wir uns bewegen durch das Mitgefühl, indem wir sehen, wie die anderen leiden. Pero lo primero que tenemos que hacer como cristianos es clamar delante de nuestro Dios, ponernos en el lugar de ese que está sufriendo y rogarle a nuestro Dios por perdón y salvación. Aber das Erste, was wir tun sollten als Christen, ist, uns in die Position des anderen hineinzuversetzen und an seiner Stelle zu Gott zu flehen und zu beten, dass er Rettung bringt. Todo lo demás es bueno, pero son soluciones de parche. Alles andere außenrum ist gut, aber das sind wie Pflasterlösungen. Oremos. Lasst uns beten. Sí, Padre, en el nombre de Jesús yo te alabo y te honro porque tú eres bueno y porque tú siempre nos hablas. Te pido, Señor, que tú puedas tocar nuestro corazón y que tú puedas, sí, Señor, poner compasión en nosotros por el que está sufriendo, pero también, Señor, muévenos a la intercesión, muévenos a ponernos en el lugar del otro, ir delante de ti reconociendo que nosotros también somos parte, Señor, de ese pecado, de esa maldad y del sufrimiento que está afectando a nuestra sociedad. Te pido, Señor, que tú derrames tu gracia, derrames tu Espíritu Santo sobre cada uno de nosotros y que nos muevas a la oración, que nos muevas a la intercesión para la gloria de tu nombre y para el beneficio y la salvación de todos los que están a nuestro alrededor. En el nombre de Jesús, amén. Dios los bendiga.